Program 33390, Language 3012, Lalemi Good News, Site A. Bangwa mocha mikenyi na katoti lenyi kemo. Bejika katoti imu oyukuna lelabia lelo na uno ledie alafui. Bolubo bote yakale na aunkunwa bechuli bele. Bimi se kakunge kanyodi si enu kokunkodi. Botan budedi kaloke seko. Kaloke seko ni na lela biela libo. Bolo nuka bota bomeni buke kain inja na bota bomeni kemoni bolo nuka katoti utedie to lela biela na kaya kamo kewini kain. Udie ofen ka odi limei lelo na udie kobuli ka odi usin neno lelo. Botan bunyodi katoti litemi. Okun oni na bonu na botan bomeni kemo balo litemi kede. Okun omeni kemo na benweni katoti litemi bacha. Abiala na benweni bacha okome kemoni use sen. Si ata ya unkadue ni oluto kebunku na ale lili na. Awono ebo litemi kede okun omo odi. Si o woni na odioyin aken unwi na iseku kalo ata ateya. Botan botedi alabudie katoti obla lalabiala okenku nwa litemikemu na nwa letemikemu na ledibiala no lele. Awun nedie ala anifui nchakala lelo udie bebu ba wedi kubembendi na udie lepu lena le wedi kubebendi leno. Labiala na ati udie ni osuka adia. Botan bunedi Adam ku Eve. Katoti udie onanabi ku olokubi. Balo onanabi omo Adam na balo olokubi omo Eve. Na utimocha kemu kabuni kadi kemu na ubomodaka badi kemu alama fui lelo. Ubomodaka ala fui aninacha kemu kameni kemuni badi ane fui lelo. Na osumaka kuji kumwipe koi kole intente mekai na betetuku. Ukisi ni omo ubebo barakudo na kemu kamo kemu na ubatolo ma na oyana bale katoti kama. Katoti ubeti konyi na omeninelo na osi omo kamani lipidi libeyi kaya wifui. Katoti oja Adam ku Eve ole kemu kabuni kamo kemu na osumoi beti ese na batabla kelela beti amalati. Onsu katoti uwida uchuli oyawini na oke omo onsuni ele kupi elobodun elo bue iwobasia uchuli lelo. Awon sun kotu teseni awon nele uchuli ku katoti inte. Botan bolondi Cain ku Abel. Adam ku Eve bawo baby banana bi inyo balo onwi Cain na balo onwi Abel. Lenumi ibejie Cain na Abel lelo na limeli nwini odun. Kafokata yo leleleyin na Cain oba onwani. Awon so limeli nwini katoti obla kasusuka wani Cain kotu. Ni leni kanina abuleno bobla alakwi na katoti anumi na abuno oleka katoti onibukotu nka. Na katoti otala nwa ubidi ka ubafobwa ekpidi amofui udie. Botambo kudi Noah adaka omo. Bechuli beme le kalele lo. Na bebe mumo soso na besiku kalo babla alakpi na katoti anumi
katoti oba kasusuka wani bana fui kotu katoti ubasu Noah onodi nwa okpane obuni unwi ka onwi adaka uwi oni na Noah use anumi na ocha onwi adaka omenini katoti osunka uta suma katoti litemi kede lemo leno Noah onwi adaka ome utuwi soso utedu uwe na owolo botama tedi intubuyi uwi oni na Noah ubawolo adaka ome bonwini uchuli biala utavulma kayi intu Noah ku olokudi kunwa bebi ete bamo kani katoti ubebo Noah odaka uti bebo inyonyo oina odi ojankule utacha adaka omeni kemu wi onina bedu adaka ome kemu bawoloni onantu use kalo onantu ubana emei avlene ku use avlene na intubube yi kalo fui na lela leyin lilimpa fui ubekpi na aimene fui ayi acha botama nedi Abraham Sarah ku Isaac Noah kamani katoti ubedie Abraham ka otonku nwa bebi ku olokudi Sarah ni na balawo na katoti ubewima awie na babawo ubi na basiaun lenyi Isaac nwa kalo ni lema bota bomeni kemoni polo onuka bada Isaac na bawon na uwi oni na babla benonku gen lela biala libo lela ledi libo kalo ye kato na ubo krutru katoti bota la leudi Mose ku katoti odabobo litemilemo Abraham bebi bebe mumu na kalo lelo gain na katoti ubedie Moses ka otonkuma oleku Egypt kalo lelo lime ilinwini katoti ubalo Mose usenku kobi lili na uteton wa litemi bota bomeni kemoni bolo nuka Mose osi oyu kobi komo lili na oda katoti oda bubu litemilemo katoti ovia osiku chuli biala kudoka unu nwa litemilemo awon sun awola no odi onyina enu oda bubu litemilemo bota levun oda bubu levun bomo oda bubu litemi levun oni boni na katoti uti ute Mose ka uti nwa bebi bamo na binu kemu kadwe ni butakpan ati biala bute bunku nwalelo oni ni bo bunyimo limei kede lemo na bobani kede oni ni banamu leno oleka bebu oni ni banam leno oleka bise kotu bite bia bawoni na biele impa jolo osuka buteyu na butetemi alakwi butasaku gba onwa lelo ye buta nwi etimla butasia gba onwa osuka butadu uchulipuna na buta di leyale ye butafon gba onwani olokudi osuka butayana gba lenumi lijie gba onwani odi olokudi ye lela leyin ledi fula onwani odi katoti oso ubo odabubo litemi leni na uti tajumana nwabechuli na odia gain ubeto kebunku si awola no esikotu eti odabubo litemi leme bota levun unwi lepa leni babla na lepidi lili kuku kuni si uchuli odi obla lepidi ni
uti ebuo na uti tabla lekpa na wali pidi lili bala bofota di bocha ubuja oni na badu na ebuo molelo ka anwu mafo bala lepidi botan bomeni kemoni bolo nu ka ona nabi ome unyoba lekpa le moledi uwi omeni kemauni lekpa le medi eso li boleno osika Yesu ubo ubekwi otitebu Yesu ubuja ofokuye uti utolo ebu odiomo osika awon kani makina mafo epidi medie si abla lipidi na katoti anumini le akonko na akpalikato na ubujomo odubafo epidi edie bese kenye beti ofoni odi bubu bota levun inyo bese kenye beti ofoni odi bubu pechuli bani na bacha kayawi baba lipidi na katoti anumi katoti obla kasusuka ute nwa ubidi uboku kayawi na ubedie bu oleku lipidi kemu limei ledini katoti otala nwa otun na Mary kudo ka ubasun ka oluba awo obi oni mafon kayawi pui Mary ofon katoti odi awon sun osu otun ome onini yaun na ome ubon kemu leni utemi katoti otun ome udielelo otina Joseph leno na osun onini utaya osika awunku Mary bawe ka beti lelo awon sun Joseph ku Mary bebele basala na besi kotu beti katoti Joseph ku Mary bataten uteduka beti bawo Yesu bota levun etedi Yesu bowo Mary ku ojani Joseph beli omoyin ba lo Nazareth kalo kamo oga ubebo odaka uchili biala utese oma oni na osi na benweniun lenyin Mary ku ojani Joseph basi omoyin ba lo Bethlehem awon sun oleka betese oma omo na bataka amaleno uwi oni na betedo Bethlehem oma kemoni na uwi udu Mary ka owo kesu kadikebo na Mary wawo intu bebu le yokemu usin omoni kato otun udiele lo otina bebu alonuni odina alakuyako ka bawo ofoni owi onina kato otun osun omeni owoloni kato batun banina bemumogen baba diele lo na kato na bacha ba kota mana na ba tulenu taja katoti enu Bebo alo banu ne bame dengwini banu ala ameni na obama kalekadi na babla kasusuka bengwini bese Bethlehem na batanu lela leni mole numo bota levu ini Yesu oni di ala otinani mo owi oni na Yesu use onamuni ala anina asikato ti kudo abale lili na nwakemu ile dini ubese katoti kaduli na use onu katoti litemi uwi onina ubale lili ni use kalo otuna nwa litemi leni na lekenku katoti lelo mechuli badi bebese kotu beteun na badi leno bebule awo leno afọ Yesu botemi bomo achawon kemu na afọ adi bota levun elon Yesu akola bobla Yesu obla akola gain na otana ka osi katoti kudo ogbin uchuli onina anumi abweun na usei na lepu lelo banina bekwi bodi ojilama oleku kekpini Yesu obila akola gain onina batakana anafui
bungweni bocha okun omeni kemu na anafui no atinabuka Yesu osi katotikudo bota levun ekun Yesu ubo abi Yesu Kristo utabla likpidi ledi na betuli bebe kisiun na bablaun alakwi na kalolelome betuli bekpidi betemi ayin lakwi na nwa anumi na bebon na bapilaun na kawolokoni badun bodi Yesu utabla likpidi ledi na ubo ubekwi kalena amiku onyo buesi katotikudo bota levun matedi bakana Yesu bamana uji lelo owi onina babla Yesu kalala kame bawoloni betiun bafala uji lelo ka ukpi owi omo kemoni bakana beyu inyo leno bamana uji lelo owi ọma nwa kọdianu na onwi leno ọma nwa komi na Yesu incha inte onana onwi onu otika Yesu utabla likpidi ledi àwọn sun ube yeun likpidi butita ache ka si use nwa legadi kemoni na wenyimo Yesu leno use kenye utiton ka olo chakun nwa lega bodi kemo imo Yesu utabla likpidi ledi na ubekpi utite amiku onyo kalena bwa ekpidi ba fonya si Yesu ubuja utewi kaloni likpidi si Yesu ubuja utewi kaloni likpidi butita ache ulebo uleti uletebu botan levuma nedi Yesu ota ole kekpini uwi onina Yesu ubekwi na uji leloni nwa bakpana baba mamiun na betiun batava na ubunkemu limi letedi onina bese batanu nwa ukpini olona omoni na ota ole kafito kemu letabili beni lenina beti bekpo nwa kafito kenyeni bada letabile mo bedie bata siaku katoti batun inyo na kafito kenye imo na osuma onini Yesu ota ole imeni belo siaku na Galili ulu kekpini katakana na kanya Yesu kamana Yesu ota limei letedi ulimpa àwọn sun si abian eboku fa kayikemoni olu lekwo uwi oni usalafi bota levun la leundi Thomas tafotadi Yesu batayani babla bala lelo bacha otokemu Yesu ubada olema kudo imo na Thomas ubu ma ako odi onina Thomas ubu ubeduo ma akoni baba sunka Yesu ota na ubu bala kudo Thomas utafon utadi oni si lenu wa le alebi amo awuna mafomadi Yesu osubo ubada olema kudo limei lebamadi na Thomas leno ocha imo odi Yesu ubachama kenye oni keyibwe keseketemi na Thomas ota unye noi mia udiene kumia ofoni osun onini lelo leyo banina batanu na bafobadi kamani Yesu ubo ubadla olema kudo na Thomas leno ocha imo odi Yesu ocha makenyi onini keyibwe kese ketemi Thomas udie kenye onini mia oti kumia ofoni na Yesu osun onini afo adi osika anumi osun bewio awie banina batanu na bafo badi bota ava Yesu katobusi uwi onina Yesu ota ole kekpineni awuku nwa bataya ne bele emeyi avlene
na nwakamani ubatolo usi kato. Owi oni na odubo ubatolo ni olo nwa bateya ne fui osala na osuma onini oyiku oni na ocha kalo kukato fui ochami enukemu. Bitese kayawi kalo kame fui lelo na bitasu mina litemikede betinama. Bechuli bani fui nafo nadini be palama intu becha ati kubi kukoyukede kemu. Onina Yesu obla omeni owoloni bebetiu besonku kato na oyi ocha. Owi onina Yesu otolo usi katoni nwa bateya ne benye banu kato lenikani na kato tibatunyo babada bale ma kudo na basu ma banini Yesu otolo usi kato kalekani na benu ka usala kato meni lenikani belo nuka oso osi oyu olubu bateya ne bame benwini bese kaduli ku leloyo osika bafo bala ofoni badi osun. Owin onina Yesu olo toloni use kenye utimaka olo so ugbo leno. Osubuka bokiliki lelo buse uwi onina webo osika uwi omo uteteun limei ledi. Akiki lelo ete Yesu bubo. Bota ava onwi uji okulodi. Si anu uji onina bakana Yesu bamana me odini bi moyo kasusu kemo bubo. Uji onila lo na bakana Yesu bamana me uwi onina bonu ni na bo kalita nu nwa kupi ku nwa boso bota. Uchuli oni mafon madini awun na balo lo katoti baby. Program 33390, language 3012, Lalemi Good News, Side B. Fon katoti omo adi ye bakana balo katoti obi. O woni oleka afon Yesu ayin fa ofoni kufa odiene. Asusuka afon Yesu ayin fa ofoni kufa odiene. Si usele nini su alameni siakumi kama. Yesu lefole chan kemo ka leba lipidi na fa anumi na edi ikpidi oblani. Nimia ekpidi fui na afonya fui ejemelelo na ebo ebelemi kayikemo. Bunkumi kalena na bla lipidi leno na menwini fa odi matawolo. Asu omeni awulo na ole okayikemoni na Yesu ubo ubele okudo. Okwa bobuni neta esi na si abomeni na akana alo fola lelain ofota dine obuni. Black asusuka eni likpidi osika omeni kani no kina ele awoku katoti inte. Bota ava inyo. Yesu otina ala ka lilu inyo inte kalo elo meni ka bwasian lelo gbebu wakodo. Lilu inyo bome kemo unwi odi awun Yesu odi na akina asian lelo ebo nkudo na walelo bosia ubo okpulugin. Ulu oni lelo bo temime use blisu egin. Ulu unwi odi no osocha na awun ulu omo obebe na nwaka wolokoni usala leja ivonku emokimu. Ulu ubeni odi ote na walelo bosia ka obebe osuni ala kana na abla la biala isu nwaka wolokoni kupi kodi. Ulu please omo awuni Yesu olotonkwo usenku kato. Die ulu obuni omo omi na watonkwo wesunku kato. Bota avant eteri Yesu baby.
Bota bomeni kemoni. Bolon nuka Yesu unyon fon betuli banina basi kalo lidun kemu. Ili bameni indi banina baken ulu bliswe omo lelo. Betuli bani fui inke ulu bliswe ome lelo badi Yesu baby. Yesu lanu bwa kalo kala basi. Ye bwa uchuli udun. Ye bwa kasusu kaina bubu. Asana wedio. Bwa kayi kemo na onu. Kalena bofu mana bole bwa ikpidi kemo. Botan avant ini bowo di. Se onwi odini. Uchuli oni ba lo Nicodemus. Use Yesu kudo ka ute yeun ala adi unu. Uwi oni na Yesu onu ni. Osun oni ni. Intu basoku uchuli bawo leno. Ini nei uleduo kato egabodi lemokimu. Kodemo utebenu botemi bomeni kalo. Amuna uye Yesu oni ni. Dena kale ne bla ononkumeni baso kumi bawo. Yesu unye uratemi na olona bowo lelo. Ibiala na ukeli ole nwa likpidi kemoni. Na ofo katoti ani nwa ujene kunwa ofo nini odi bowo di. Muna koyu kede kolu bo kubele okemo na abla uchuli owodi. Si muna koyu kede kotonkwo na lela ani fui kemoni anwuna enwini uchuli bowodi. Bota avant olodi koyu kede komo kubo. Uwi onina Yesu olotolo use katoni. Osumaka olotala nwa koyu kede ubokuma kudo. Awun nubo betema kebunku na wachama olokulu leno. Uwi odi kamani koyu kede kome kubebo soso na oyu ulema lili ani unyemi onina oda ani uja na beseku kalo betemi adi lidun. Koyu kede kome kuba chama olokulu na kutema oyikun na ayana bakana wali temi kede lemo bujinja. Si afon Yesu ani fa udiene kufa ofoneni lenikani na koyu kome kolubo kubelio kemu. Botan avant okundi legbambudie na bukeye kemu. Uwi onin kemu na ata foto ofoni ata chato fa kemoni ese ani uchili onina okay. Uwi onina ata foto Yesu ata chato fa kemoni ese ani onana onina ocha bota bomeni kemo na okay kisikani na kisi su. Nasi afo Yesu acha fula kemo awuni ake ani onana onincha bota bomeni kemo na ake bukeye kemo na eleduo ubun odikimu. Lela biala na sio kemoni libake bunwini na obla kadwe. Osika koyukede kolo otonkwo na abla lela anifui. Bota le avama tedi uchuli owedi obla. Koyukede kubokubelio kemoni. Koyu komo koso kodubo kufin bute na atabla le pidi. Adubo beni epidi amofui bobla. Afọ Yesu na ese anumi na adu fa uchulikuna na aninte na adikosono na ba ala ani fi na adiani na aje adi ofota adini obuni. Ofota adini oleka ele kelela kani na kadia osika ati koyu kulio kemu. Bota avamanedi Yesu baby kelela.
owi onina uchuli ugbu benwini Yesu odini Yesu oyoka onwi bobla ku leloyo lechabala kaduli oni onana omo oleka oyo olokudi gain na oilio nwa bebi leno leni kanina oleku omono oleka ugboku lelo katlo utite onana omo na odanwa bebi leno kadwe ome kanina katoti oyoka onu bota bomeni kemo bolo kana bonuka beli kelele akame udun na obuni kanina odi bota avant lale buti boyo buti bwa bekisini liwini Yesu otemi osiku onana odi onina uti ala usa oma oyin inde liliku inteni beyu bate bon na bapilaun na ba shwenwa ala fui bafo okpane odi osi ubavin ulu omolelo na unwini onun na utetun kebunku kadi onana obambadi odi osi ubavin na oni ude onana ome na otalakun kato na osian kuvo alebi ameni fui na utiun lano usunku lelo kabwinko na kanina bebo fui ni onana ome ofoka Yesu osubu onini buteti boyo butete bani kanina ba yobu na boyo bani no mokisibu na beletebu kebunku bodi Babila lenini keyibwe kalogbo ketikete gba fui na kalo lelo bota avlate Yesu odi uchuli onina ubo oyukun onina uchuli ubo ubavona makayini ukisini omo oloyoka oso oniun ute sonku kama awon sun oleka owi onina atafoto Yesu ni ala ani fui na ablani oleka enwini kama fui eti achanya bechuli bamani badi bechuli bani na bakpa bafio ka bafo Yesu osuni baba chula bala bafio bamo fi bota avlate unwi baboku ayu ekpidi bota bomani kemoni bolo onu onana onina ayubue afon lelo kemofi ayubue anina eliun kemome ebokulu gain si benyimi onana me kogbulini uwoke olokulu odi na ukolo abule amefui na ukeli uduo alakwi ako na ute kolo nwalelo na oken alebi liwini uwi onina Yesu osi ovini ubasi akun na Yesu oboku ayubwe ame udie onana omeni kemu na kona kunwini onana omo oke bobwi Yesu ubo oyukun na ayubwe fui lelo ubo oyukun na ole fui lelo awo fa bunyimi bodi bota avlate inyo bokoku bonu uwi oni kemona ofo tadine obuma kayini ukisine omo oso obla kasuka onio usengu kama na atata bla lepidi ino onana oni na bonu na bota bomani kemo ukisine mo otolon naka nwa lenu lesia Yesu lelo osuni odiun lelo omeni kanina katoti oya osikubu kodo odika bute kofin na okisine omo odibulelo na ubelebu si okisine omo ubo ubani oni penku na olokeli otilo na ake elobuwi bota avlate ete obi onina oyi imo osiku onana odi onina osu oti onini ule nwa ala
na uti wadi uteun. Oti omeni utebule boba ule nwa ala fui na uti ubi omedi uti ton ubi ome uti nwa ala na utele kalo kabamadi na odi nwa egulabi eme fui. Uwi oni kemona odi nwa agulabi eme fui owoloni nwa impa bubabla nyama na uti kasusuka nwa oti odi ola akene ubendi. Àwọn sun ọdìka ọsọ ohun ni uti ese ọtí ọma. Owi ọnina ọtí ọmọ ní ọsìkú ọjùn ká obidi ọmọ ọsì ọlúbọ ni ọtí ọmọ utasi akúnwùlú na ọfọhùn na uti ń sonku kadoli na utadilime yibe ni uti utehun. Si uchuli ọdì ọvùlùmá kayi na uti lẹlọ uti ute katọtini lẹlọ yọ libendi libo na katọ. Ọrịa ọsịkụ chuli biala ka kudoka ọtịhụ ọsịka anwụ na-edie lela biala nọ lesihu enukemu. Bọta avlate ini ole ọkana ta yaun na ọfọta dini ọrịa na obele gba bọfọta dile nọ. Bina ọfọta dini ọkana bọbla si nwa kadoli uchuli odi ufin ye awun lati oleka opale katoti na katoti ogbiyun na katoti olunu leno na ofota dine katobo palini ohun ebige Yesu utebu oyukun kabodi ole ku alabue fui lelo. Bọta avlate elon kukpi laleni mọfe ọfọta dini enu ini kukpi si nwuna kadoli uchuli odi ubekwi katoti oyamboti ka butaya na oblabo kalekadi si ọfọta dini odi okwi na nwakoyu kochan kudona kato. Bosia bani fui modi konyina konu kayi ka uwi onina bana fui batasa na katoni baloke leloyo. Bota avlate ekun Yesu olona bua olona ekpo adi biala ubo lela leni na obla bula anumi anu ala bua ehun afọ onyi bua kenye ketemi na kadi adila leno konu kolakana kwasu ogbaka ojun leni kanina ehun leno olakana wasu kenye ka ojun olona ekpo amefi adia etelelo utedu ka anafi no akana lepolenwi bosia leni kanina kakpakoni etela lidulidu liselite uchuli onwi etela me adini badi basu katotilitemi badi batina ala badi ba akpala kalo badi bedu intu bani batuma bani batu lenu ku wa kemo pi soso odika odi uti nwa kenyenko uti otina lelo osika al etelamefi adi onwi na katoti anumi odika buboku lelo butibute lelo na boyo lelo leno omendi lela leni na katoti oya osibu kubukudo gain bota avlate mate kasako kanina basa peti bokpa katoti oyo osiku uchuli biala kudoka basa na bata paun na lipolinwi oyoka abuleno buta kali nwa bodi bukpolo boni na busebute nwa kupi nwa bosobota bomo bolo onu na bota bomeni kemo ka bechuli bame basala lisun na benye bele adila tete lelo beti bakali katoti
bukpi kunwa bosobo jinya. Awolo no odika abila ome na eti enyimo. Bota avlate mane Yesu boso bubu kunyodi. Yesu otolo usa katoni. Usekenye te nwa bata ya neka olo so ubo. Suka uwi oni na waso weboni. Kato otun oni beje benyene olo bavin kakpen na basiakun. Na bafota dine bani fui na bepini ba kan botasiaku na kaya. Na bafota dine bani na beli impa owi omoni. Yesu wenwunima na batasiaku na bafota dine bani bamwa beli impani. Yesu oduboma bunwini na amano basiakun na kaya. Bi ndubo bani na batafon Yesu bata dimo boleku. Badubo ma koto boni na bedima bacha ejavonku lemokemu. Otami onini Ntuli inyo balo cha kemu bata bla kalabla na beti unwi batoloku na unwi okaho. Leni kanino na ntuli inyo balo ten letelelo na beti unwi batoloku na unwi okaho. Bla kasusuka kato kelebo kalavio lelo. Si ini lenini lelakwi elba bla. Bota avlate lali. Koyu kemo ebi bongu. Katoti oria osiku ofota dini odi biala kudoka ongu koyu kemo ebi. Koyu koni ja kemo meni kodubo tina si adi ofota dini obuni ye okwidi. Yesu osu onini awundi kuji komo na abuleno ni kogba komo. Si boma nwa leloni bolo ngu ebi na ochabokemu. Si kagba kanina katangu ebi na nwalelo ni palu feun bekolo na betiun bacha ojakemu bachula ani kale na onana ome na botan bomeni kemu unye obila kale katoti unye ulatemi ta siku olona ye lenumi lelo ejibi ani na body kuji ebi anina Yesu unyo tami tasi kun lelondi boyo leloyo ku keyibwe ku kayibwe ku lefondia kayibwe lefondia ku kede bobla sin busin elo kalo buboku ku lelo body ebi ameni na oleka ofota dini ohun. Si ameni fi acha kemoni aje adi ofota adini obuni. Bota avlene litemi buni lemo bujinja. Yesu ubobu odaka ofota adini biala utiese na utatemi litemi kede lemo tuti bangwa bakladi. Bota bomeni kemoni adubonu onana onina ocha awu anina ole livete le kwidi na ocha otemi litemi kede lemoku bangwa bakladi omendi le laleni na katoti oria osiku amikwo kudo awoleno ablan leni tete awoleno tese atata su litimlemo tatina bangwa bambadi na ban anuka bafon badi na amaleno bake bofon si oduboto kagabua si akana omeni bobla katoti uyo awie gen osialeni.